Mchaka cha 2016, Maria Chiwanga Phikani ndi amuna awo a Albert Phikani anapanga chiganizo choyamba ulimi wa mbatata. Lero Maria Phikani ndi mwini komanso mkulu wa famu ya Matamando imene ili mmodzi mwa nsipu dera la zaulimi la Chitsime mu mzinda wa Lilongwe. Pakadali pano mayi Phikani ndi amuna awo ndi alimi okwanira amene tsopano akuchita ulimi wakasakaniza. Ali ndi ziweto monga nkhumba, nkhuku, nkhosa, abakha, mbuzi ndi akalulu kungotchulapo zochepa chabe. Kwacha kwaila, kwacha kwaila, kwacha kwaila. Tinali mu mzinda wa Lilongwe posachedwa apa ndipo tinaona kuti zimene zikuchitika ku Matamando Farm ndi zopatsa chidwi. Inetemba bantu bakithi uthi namhlanje nonke senibonile ukuthi lo usundana wenu nodwa ngeke wanisangana. Ngempela lo usundana wenu nodwa kufaka isitha senu phakathi wenu. Ongenani mfowethu sihlale phansi sikhulume. Ongenani mfowethu sihlale phansi sikhulume. Unokuba sihlwe isizwe nesizwe. Unokuba sihlwe isizwe nesizwe. Noma besizwe bengayikhulumi indaba yethu. Kodwa chiyambire ni ulimi mayi Phikani akuti sakufunanso kugwira ntchito yolembedwa pa kampani kapena pa bungwe lina lililonse. Mwachitsanzo iwo ati kudzera mu ulimi akukwanitsa kupeza ndalama zokwanira pa mwezi, kupatula kuti tsopano ali ndi nthawi yokwanira yoyang'anira komanso kusamalira banja lawo poyerekeza ndi m'mbuyomu pamene amagwira ntchito kwina. Koma kuti chidwi chawo pa ulimi chinayamba motani? Koyambirira atapezeka malo ano timalima masamba, zinthu ngati ndingone kuti timafuna kwambiri ma fruits yani. Koma taona kuti masamba aja ma fruits sosa kutheka ni nthaka ya kunoko. Kenako tinazapezeka kuti ndi pamene ndinakhala ndi chidwi kumvetsera nkumva kuti ali ndi bungwe imene imachedwa International Potato Center. Ndinapita kumene kukarani kukafunsa ndi pamene no anatifotokozera nkuti pasambewu yoyambira mabandos 6 kuti tithaumapanga multiply kupanga seed ya mbatata ndithu. Wani timapindula pogulisa mbewuyo komanso timapindulaso machubas mbatata imene imadyedwa komanso mbatata iyo imathandizira mu zambiri makamaka azimayi oyembekezera komanso ana. Chifukwa chimene chocho even mabungwe amayithandizira kunena kuti anthu azilima mbatata yofira nkati kuti ithandizire zinthu ngati za nutrition. Mukapita ku Matamando Farm mukapeza mitundu yosiyanasiyana ya mbatata monga kadyaubwerere, chipika, zondeni, matutu kungotchulapo zochepa chabe. Ulimiwu ukuwapindulira kwambiri mayi Phikani ndi banja lawo kamba kuti kupatula kugulitsa iwowa akupezanso chakudya cha thanzi. Mbewu zimene tili nazo ku Matamando Farm kuno zilipo mbewu 9, ma variety 9. Ma variety 9 amenewa tinasankha chifukwa chonena kuti imene ndanenera kuti ali ndi ma nutrients ambiri amathandiza even masamba ake komanso mbatata imene imathandizira kwambiri anthu onyenchera makamaka ana less than 5 years komanso oyembekezera. Tili ndi kadyaubwerere, matutu, chipika, zondeni, anakwanire, msungabanja, mtesanjala komanso royal choice. Msungabanja ngati mukukhala pakhomo osagona ndi njala, do you think nzimayi angathawe pakhomo? Sangathawe. Adziwa kunena kuti tikudya pakhomo. That's why inapasidwa kupangira onena kuti ngati food ilipo pakhomo, that means banja limenelo soti ngapasuke. Pamene pakubwerera msungabanja apo mthesa njala chimodzimodzi ngati food ilipo, that means njala mwaithesa.
ikaja ubwerereyo anatengera I think chifukwa amakhala so sweet nde chifukwa ali so sweet that means munthu umakhala ndi appetite kuti udyaso anakwanira amene iyi mabereka timangopanga mbwe tambirimbiri nde I think popereka anaona nimene ikuberekera anadziona kuti lotangochosa phata limodzi that means pakhomo pali isakwanira. Kupatula phindu limene mayi Phikani akupeza kudzera mu ulimi, famu ya Matamando yaperekanso mwayi wa ntchito kwa anthu 3 amene tsopano akupeza malipiro apamwezi. Munthu ngati akugwira ntchito ku munda wa mbewu ku famuyi, malipiro ake akumachokera ku munda komweko. Ena amene akusamalira ziweto, malipiro awonso akuchokera ku ziweto komweko. Umutu ndi mmene mayi ndi bambo Phikani akuyendetsera famu yawo. Malipiro amachokera mu mbatata yomwe ndithu amene akugwira ku mbatata kuno malipiro awo achokera ku mbatata kuno, amene akugwira ku zankhuku malipiro awo achokera ku zankhuku kumene, amene akugwira ku chigayo malipiro ake so achokera ku chigayo komweko. Nthawi zina zimathabe kutheka unena kuti mwina kunoko kwafoira malingana ndi season chani timathabe kuthandizira kuchokera kwinako koma pokhapokha zavutisisa koma timayisesa unena kuti munda wa mbatata ulipire anthu ake, kuzinyama kulipire anthu ake, kuzigayo kulipireso anthu ake. Tili ndi anthu about 8 amene akuthandizira ku Matamando farm, kusonyeza kuti tikuthandiziraso nawo 1 million job ija imanenedwa ija ife tapanga create 8 plus aino ake ife ndekuti tili 10 ndekuti tapungulako yathu pa 1 million ndekuti pali 990 amene atsala kuti apangidwe soje. Phindu ilipo yo tikhoza kunena kuti yokwanira ngakhale sitinafike be pamene ife aino ake timafuna titafikira, koma as of now tinapanga introduce so ulimi wa ziweto kuchokera mu ulimi wa mbatata umenewu timaweta nkhumba, mbuzi, nkhosa plus nkhuku zimene tili nazo ku mtundawu. Komanso tinapitiriza kupanga zigayo zotong'ola chimanga komanso zogaya ufa nde kuti anthu apindule. Chachikulu nchonena kuti ulimi tiziutenga ngati business. Tikautenga ngati business tipindula ife nthawi zambiri timangolima mwina malo ochepa kuyembekezera kunena kuti tipindula kwambiri sizingatheke. Tiziyikirapo mtima komanso mbewu ija kuyenera kuyisamala moyenera osati kungolima kena kungoyisiya osayisamalira. Mbewu imafunika kuthiriridwa, imafunika ku weeding kuzulira titero. Nde zinthu ngati zimene zija mayenera kuyipanga supervise mbewu ija pafupi ndicho linga chonena kuti ikule bwino ikhale yathanzi komanso amene akugulawo akakhale satisfied kunena kuti akakadzala mbewu ija ikatani ikabereke ndithu. Maso mphenya ya famu ilionena kuti tifuna kuti tikayamba kuti tupanga mbewuyo tizipangaso produce mbatata imene tizipanga produce ufa wa mbatata, kupangaso zinthu zina ngati ma product ochokera ku mbatata osiyana. Ena ngati panopa ena anayamba kale umapanga bread, ena amaphika mandasi kuchokera ufa wa mbatata, ena amapanga tomato sauce from ufa wa mbatata. Pali zinthu zambiri zimene zimapanga koma maso mphenya athu ndionena kuti ifeso tifuna tipange ngati panopa value addition tinayamba kale chifukwa timapanga ufa wa mbatata, then tikungofuna kuonjezera kunena kuti tipange ma products ena from ufa wa mbatata chimene tukuyembekezera kutsogolo. Komanso timafuna kungolimbikisabe mwina anthu amene amapanga ulimi kuti ulimi wa mbatata awutenge serious ndithu, chifukwa yonena kuti tikaonetsetsa panopa kunena kuti boma imanenetsa kunena kuti tizipanga ma alternative kunena kuti tizilima mbewu zosiyana tisamangodalira chimanga, tizipangaso tikadya mbatata tizikhala kunena kuti tadya ndithu. Monga ngati pano mukudziwa kuti kuli nkhondo kulasha chani zinthu zimene zikupanga affect kwambiri achina wheat amene amathandizira kuti bakery iyende. Nawo titakhala kuti kuno Malawi kuno tikupanga ngati mbatata zimathandiziraso kupanga zinthu ngati bread kulowa malo mwa wheat uja. Mu zaka zisanu ndi chimodzi zapitazi mayi ndi bambo Phikani akhala akupangira ulimi pamodzi ngati banja. Awiri watu samakonda kumangolamula anthu ena amene anawalemba kuti adzigwira ntchitoyi, koma kuti iwowa amakhala nawo m'munda kugwira ntchito limodzi ndi antchito awo.
Bambo Phikani akuti izi zikuthandiza kwambiri kamba kuti muchita izi awiri watsopano akuzindikira bwino lomwe za mmene angasamalirire mbewu komanso ziweto. Aphikani akuti paokha ulimi ndi wopindulitsa ndithu, koma kuti phindu lambiri limadza ngati alimi akuchita ulimi ndi mtima wawo wonse komanso mosadalira anthu ena kuti adziwagwirira ntchito zambiri zakumunda. Ulimi omwe tikupanga kuno ndi ulimi magulu awiri. Gulu loyamba ndi ulimi wa ziweto. Ulimi wa ziweto tikupanga ziweto za lokolo komanso pali nkhuku, mbuzi, nkhosa. Koma pakati pa nkhuku tikumapanganso amati masaso, pali macroilers, pali mikolongwe. Ndiye ulimi umenewu timayambira kupanga hatch tokha mazira. Tindi incubator yaing'ono ndina yaikulu yoti itha kuswa pakamodzi mazira 2700. Ndiye tikapanga chifukwa chochuluka cha mazira amenewo ndi ntchito imeneyo timafuna kawiri kuti tikamaswetsa tizikhala kuti pali ogula kuti mwina amabungwe ngati pali bungwe lera kuntcheu limatha kutiuza kuti tikufuna kwa 600 ndiye tikatero ndiye timakonzekera. Palinso ulimi wina wa abakha, akalulu, mbira, nkhanga, izo timangopanga kuti pafamu pano pazilemerera. Cholinga chona kuti tili ndi ana omwe timafuna kuti zina zaziziona. Ndakamaziona mwina kudzakhaso ndi chidwi komanso paja ena adanipo kuti planning for retirement. Ndiye ife tinachiona kuti tsiku loyamba ntchito 2001 nachiona kuti ndipeze ndiyambire tikonzekera retirement yanga. Ndiye retirement nayikonzeka kuti tipange kulimi. Ndiye ulimiwo ndi tikupitirizawo pozindika kuti timapanga zina kulima soya, chimanga, ntedza, pano tifuna sunflower komanso pali chidede. Tiyambaso limaso chidede kwambiri so tapezaso kuti chidedeso chili ndi demand pansika ndeti tizilimaso chidede. Kwenikweni ife timafuna zinthu zonena kuti anthu ambiri sakulima komanso zinthu zoti zili ndi nsika. Koma kunoko kwa nsipu komwe mabwera kuno ulimi omwe timapanga ndi wolima kholowa. Kholowayu timachulukitsa. Kholowayu pali kholowa wa chizungu yomwe amamutcha kuti orange fresh sweet potato. Ija mbatata zake zimakhala zofira ena mati zachikasu yero mkati. Mbatata zimenezi akuzipitisa patsogolo kuti malawi muno kamena mu Africa muno kamena so pa dziko lapansi pano tizilima. Pali ena akusamati a center for a international potato center. Amene ndomwe anatilimbikitsa mogwiza ndalangiza kunoko kuno ndi kuchitsime APA. Ndiye ife titaona ulimi umene tinaona kuti anthu aphindu tinamba kulima pali ma varieties awo 9. Ndiye onsewo 9 tili nawo. Ndiye chomwe timapanga ifeyo sikuti timalima kholowayo amene akuyembekezera. Ife timapita kwa avumbwe ndikugula basic seed. Anzathu kwa avumbwe amataka ichulukitsa maika ma warehouses. Ndiye timayigula kumene kuja ndikuikweza kweze kuchoka Blantyre ibwere kuno kuilandira kamena ngati ndili galimoto kuikweza so galimoto ikafika kuno timayika pa Nazare nkuichulukitsa chaka nchaka timapanga zimene kuichulukitsa. Ndiye tikaichulukitsa timaidzala. Ndiye tikaidzala ija timaithira manyowa kawiri simagwiritsa ntchito fertilizer ifeyo chifukwa choti tili ndi nkhumba, tili ndi mbuzi, tili ndi nkhuku komanso kuno konso pakhala kuti nkulilongwe timatha kupita katenga za fodya zija. Ndiye tikayika mmene mo timachulukitsa. Tikachulukitsa ndiye anthu amadzatigula. Magulisidwe ake kawiri focus yathu ife ili pa mavines kholowa. Ndipo ndi kholowa timanena kuti timamdula 30 cm kholowa uja. After kuyambira ndingoti tikadzala lero timadika within 6 weeks timamba kutani kugulisa. Ndipo pa 6 weeks timamba kumdula. Ndipo poti tamba kudula pa 6 weeks ndio madudwe ake timapanga matani. Timabdula ma stems ena mati kumamanga ndindi. Ndiye ndindi zija pamakhala timakholowa tosadza tija 100. Ndindizo zimakhala zotalika 12 inches kapena 30 cm. Ndiye timamanga. Ndiye tikamanga choncho timakagulisa. Ndiye kugulisa kwake zimayenda kuti kwali tugulisa mulimi, tugulisa amabungwe komanso omwe akugulawo akugula kuti akagawe koma akagawa kuti. Mwachitsanzo ngati akagawa kutali kwati kufuna transport ndiye kuti tiyena kusadza. Pakha pafupi tiyena kungowerengerana kuika pa scale. Ndiye athotuza kuti ife tizigula ma 4 kg, tizigula ma 8 kg, tizigula ma 12 kg timagwirizana kumagulisana pa kg. Ndiye tikangomudula within tikafika pa 6 weeks ndiye kuti kena every 3 weeks timatha kutani kumamudula. Ndiye amayanga timadula ndipo iya imeneyo imakhala andi pachingeza mati led by intensive imafuna kugwira ntchito ambiri odula ena otani komanso imafuna kudzipereka kuti quality satani isavute.
chomwe chimafunika ndi discipline ulimi ndi passion. Sunganene kuti ndiwe mulimi ukhale ndi ma customers kumanamiza kuti ine ndimapanga produces ukudalira kuti ukatenge minda mwa ena nkuzapasa. Ife chomwe chatipangisa kuti tifike pomwe tafika apa chifukwa chonena kuti ma customers athu otigula timapasa zomwe timapanga produce. Pamene tilibe ife sindife aja alimi kapena ma suppliers onena kuti amakhala ma supplier alimi papepala. Ife salimi papepala, timakhala pa ulimi popo. Mwachisanzo ineyo loweluka la Mulungu kachoka ku chalichi ndimaina ukakhala munda ndikupanga practical experience. Kaza fika kuti tikugulisa kutenga holiday kuntchito ndimadzakhala full time ngumapanga grading ndi zina zoterozo osati kudalira ena kuti apange grade. Ulimi ndineyo ulimi umachokera mu mtima. Enawo ndongo ndithandizira ndiwo ndithandizira amafunika support kwaonerera koma kangowasira kuti azilima iwe osamabwera kapena uzikhala pa phone kapena masiku ano mati ayi kuli digital farming akuti kumpasa WhatsApp azijambula akuti video call kumaona kuti pita ndikona yakuti pita ndikona siziyenda. Koma ulimi umafunika practical experience. Kunkhumba ndimabaya ndekha ndimatha kupanga ka straight zonse zinawerenga mabuku kugula komanso ndikati ngalangizaje ndimauza tabwera nkumaona chifukwa zambizo mapanga alangiza ndi zinthu zoti timapanga kale skulu ya nthawi yakamuzo pa JC pa MSE. Mwachisanzo ine ndali class ya French koma ndafika form 3 nani akuti ine French sindofuna ndifuna ndivile kwathu kankati tisankhe pakati pa French ndi agriculture nati ine ndipanga agriculture. Matamando Farm yakula tsopano ndipo yayamba kale kuthandiza anthu ena kuti nawo apindule ndi ulimi. Malingana ndi aphikani masomphenya ndioti kupatula mbewu ndi ziweto zimene zilipo pakadali pano iwo akufuna kuyambanso ulimi wa nsomba, nthochi, soya komanso chidede, mbewu zimene akuti zilinso ndi kuthekera kotukula umoyo wa alimi. Ndiye ulimi umene tinayamba 2016 tinamba 2016 titawuyamba pano tagulisapo lero 2022 zaka 6 itachitapo ndingoti tikhozimati zaka mwina 7 kuwerenga cha 2016 icho. Ndiye kufika lero titapanga ndithu tagulisapo taendapo takaphunzitsanso alimi ena otigula amene kuti ino tingokugulani nanga akalimi akadzala bwanji ndiye timakaphunzitsa alimi. Ndiye pachifukwa chimene chichi titapanga za kholowazo tinaona kuti nthawi zina misika imavuta. Ndiye ikamavuta zimatiwawa kuti kholowa tili naye munda kuti olo kukaphika uyi tingatani olo kukumba mbatata sitingakwanise. Ndiye tinayamba kuna kuti tiye tipange pachingeza ma diversification. Ndiye tinayamba kupanga diversify kwamba ulimi wina wankhumba kuti cholinga choti kholowayo ndi zimbatata zotsalazo tizipatsa kunkhumba. Mbuyo mu mbalata yotsala timangoita anthu kuti abwera nudzatenge. Komanso tisanafikapo tidali ndi chomwe pachingeza mati corporate social responsibility. Tidatenga kholowa wina kwagawira anthu amodzi. Tidafikapo titaona kuti ifeyo apa kugawa tisikuti mafunika kuti ukhale nzambiri koma kugawa ndi mtima chabe. Ndiye titaona kuti ifeyo tafika potepa komanso kodi ife tingakwanise demand nthawi imene kunali demand yayikulu mabwera malole ife tikufuna. Ndiye malo moti kuopa kupanga chinyengo chifukwa anzathu ena amanama kuti ali nkholowa alibe ndiye makawoda kwina ndimakagulisa kuti ngwawo ndiye makha kuti ali nzirombo quality yosafanana ndi zina koma ife tidanena kuti ife tifuna tizipanga maintain quality ma customers athu saziona kuti awadi ali ndi quality. Ndipo funa ma quality tidapita mudzi kwauza anthu amudzi tikuphunzitseni kalimidwe ka mbewu imeneyi kuti nanunso mukakhala nawo akafuna kuti afuna agule tizingokuzani kuti tatipasa nkoni ndi 10 ena 15 ena 6 akuti mmodzi umamanga ntolo kenaka tikwanisa kuti so nkupata kwathu tipitemo. Titapasa mbewuyo ena adatenga mbewu kapasa mbuzi nanga sinali nthawi yoti mbuzi akunjata ena nango zitaya ena adalima nkupeza mbatata bwino kubweranso zati mbatata ni makhala bwino. Titatero naona kuti wasatithandiza ndiye tidamba kupanga koma mwa ife toka timafunitsa kuti tapanga cooperative chifukwa popo ndiye tikana cooperative bwezi tuthandiza ndalimi mwachitsanzo tikapeza kuti anaomba mwenjero mudaona ongekadi doti ndapya timatenga manyowa athu makaponyamo njero maduka njero akukumbira pasi land reclamation ngati ya ku Netherlands ija kwa basi aku Netherlands amakatenga ku C ife ngati ndi C nthaka basi kungoti anthu aononga njerwa tinangoda ife tipezenje njerwa zija timazichosa maduka aja kwachosa ndikukumba pansi nkukayika pansi pamwe paja kutirapo za fodya kutirapo manyowa nkudzalapo sawawa sawa kungodzala sawa kawiri katatu nthaka abwerera kenaka tipitiza kumathira manyowa kona kuti paka kathaza zimathandizira ni sawawa zimathandiza chifukwa choti sawawa natural ndi ma legumes
tikanati tizikadzaleko nyemba kapena soya kapena mtedza koma zimene zozo nzona kuti kunoko nthaka kuno sizimachita bwino koma sawawa sivuta sifuna fertilizer ndetu tinayo sawawa variety imene tidakaitenga kudowa kuti kwatiso kudowa ndi tidakaitenga kudowa komanso anthu akudowa anayipeza kwa ma refugees ndiye kuti anthu anzathu thawa nkhondo anabwera ndi mbewu yabwino ya sawawa yopanga mphanda yokha komanso bereka kwambiri ndiye timaitenga manager nkudzala tikangodzalapo kokholowa wathu timakhala kuti athakale fertilizer nthaka imabwerera ndiye tikamatero timayikanso nzimbe mbalimo ndi zina koma mukupita kwa nthawi taona kuti ayi tugulisa ndithu kholowa koma anthu tomwe mbewu imeneyi ali nayo achuluka ena asiya zosunga kubafa kale nangasanthu amasunga kubafa koma amba azikathirira koma panopa ena ambaso atengera zaifeso akulima mumakasungu munchinji mudowa ena amba kuyilima mbewu imeneyo komanso timati tikaperekera ifenso timatha kuwaphunzitsa anthu kuti sustainability nawo sazitha kukhala nayo asamadera kuti amabungwe azidzapasa mbewu imeneyo timauza kuti si nthawi zonse pomwe amabungwe adzakhala ndi ndalama yokati gula ife kuti bwere dzakuphunzitseni yambani usunga ndipo ife timakhulupirira kugawana nzeru mundanzathu ambiri ayiyamba ndi tinaona kuti nsika kutani uchepa sikuti tudandaula tinasangala izozo zatipangisa kuti tipangetso pano shift diversify titang'ana tinaona kuti anzathu kumwerako kumulanje kumoleleko anali nthochi ndetaona titazungulira malayi muno ena fe timakondoyenda daona kuti nthochi imachita bwino pena paliponse ndetamba ulimi wa nthochi uyo tidamba nkuyesera umayika mmalire tinaona kuti iya zioneka nthochi ndithu zabwino sukali chani ndio ulimi wa nthochi yo tauyamba tamba ni ma varieties 13 pa 13 ma varieties pali sweet william tinayo pafupi 200 plus pali amatika butu tinayo mwina tikuzoti so 200 plus ndiye kuchoka pamenepo pali zina mati halali pali Tanzania mulanje pali zina amadianga tisima za kumpoto kunkhata bendi kwina kotero nazonse tili nazo pali zina so za ku Burundi za kunjazo tili nazo ndiye tili ma variety 13 pali zomba red zomba green zomba yellow tikulima zimene cholinga ndi diversification ena kuti mene anthu demand yathu ya kuchani ikuchepa demand ya kholowa tiona so kuti mwina tikhozo pitira so kubali imeneyo chifukwa kuti bwino wa nthochi ndionera kuti nthochi sizimalira nsika ati nthochi ngakhale anthu khozo itenga kuzaika pa malo nkumagulisa pamene chiwerengero cha anthu mdziko muno chapitirira 19 million tsopano kufunikira kwa ulimi umene ndi gwero la chakudya choti anthu azidya sikungakukumizedwe choncho ulimi ndi imodzi mwa ntchito zimene sizingakanike kupindulira anthu amene akuzichita mdziko muno komanso pa dziko lonse lapansi ndizosadabwitsa tsono kuti alimi ambiri mdziko muno akupha makwacha nkumatukuka pachuma posatengera mtundu wa ulimi umene akuchita kwinaku akupereka mwayi wa ntchito kwa anthu ena mayi ndi bambo Phikani eni amatamando famu ku Lilongwe ndi chitsanzo chabwino pa nkhaniyi.